I have recognized that being united as Rwandans enjoys happiness among us. We remember the family who has completely wiped out in district of Musanze. We remember the family of Gatama and his wife Nyirabunori and their children Sesigaba, Shema and Nkurunziza. Kwibuke twiyubaka. Turibuka imiryango yazimye mu karere ka Rulindo. Turibuka umuryango wa Munyengaje Ndogobe n'umugore we Mukabutamwa Eugenie n'abana babo Petite na Muhawe n'undi tutibuka izina ryabo. Nimukazime twararokotse. We remember, we light these candles in honor of our loved ones, our courage to comfort our sorrow, our memories, our hope that will live on through us. We remember the families from Gicumbi, the family of Gafaranga with his spouse, Nyirabusekuru, their children, Uwimana, Shirambere, Mundanikure, and Nambajimana. You will never be forgotten as we survived. Turibuka imiryango y'Abatutsi bishwe mu karere ka Gakenke. Turibuka umuryango wa Gasana n'umugore we Mukagasana n'abana babo Rudomoro, Valensi, Pie ndetse na Hermine. Agahinda twatewe na Jenoside yakorewe Abatutsi niko kadutera gukomera tukakavomamo imbaraga zituganisha aheza. Twibuke twiyubaka. Turibuka imiryango yazimye mu karere ka Karongi. Turibuka umuryango wa Sentarama Amosi n'umugore we wakundaga inkotanyi cyane. Turabibuka, ntago tuzabibagirwa mu mitima yacu. Turibuka imiryango, turibuka ababyeyi, turibuka abana, turibuka abaturanyi, ariko ubwo turiho ni icyizere cy'ejo hazaza, kandi ni icyizere cy'uko batazimye duhagaze mu cyimbo cyabo, ntituzabibagirwa iteka. Twibuke twiyubaka. Nous souvenons la famille d'Antaganda et sa femme Mukamuhigira, leurs enfants Uwimana, Mukandori, Nyina w'umuntu et Rusanganwa. Père et mère, tu m'as quitté très bien avant, juste quand j'avais encore besoin de toi. Je n'ai pas eu la chance de te connaître, mais maintenant, j'ai grandi, je suis fort et je prends ta place. Tuzahora tubibuka. After genocide tragedy, Rwanda has new hope and a new right. We are building Rwanda that is free from any discrimination. We remember those families from Nyabihu district, the family of Rutamwa and his wife Uzamukunda, their two children, Gasharabuke and Mukanoheri, and those three others whose names are not known. Turibuka twiyubaka. Nous commémorons les familles de Nyamasheke, la famille de Munyankindi Siliveri, sa femme Mukabadege, leurs enfants Sylvain, Sylvie, Louise, Sylvestre et Sylvanie. Il y a plus fort que la mort. C'est la présence des absents dans la mémoire des vivants. Nous avons l'espérance, la dignité et la prospérité pour notre pays. Unissons-nous, travaillons ensemble pour un avenir meilleur. Twibuke twiyubaka. Turibuka
turibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, tuzirikana ubutwari bw'abasore n'inkumi bemeye gutanga ubuzima bwabo kugira ngo bahagarike Jenoside. Turibuka imiryango yazimye yo mu karere ka Rubavu, umuryango wa Karima Efesto ndetse n'umufasha we Nyiramikekemo Esinati n'abana babo Ndagijimana, Semasabato, Ndayambaje, Ndamukunda ndetse n'Agasigwa. Tuzahora tubibuka. Turibuka imiryango yazimye mu karere ka Rusizi, umuryango wa Gasana Kariste n'umufasha we Mukasini n'abana babo Uwitonze Dido n'Uwamahoro Theophile. Amateka yacu yatubereye ishuri ry'ubuzima. Twize kubaho na nyuma y'urupfu. Ubu dufite ubuzima, turangamiye ubuzima, imbere ni heza. Twibuke twiyubaka. Komera wowe, komera wowe, komera wowe washubijwe no kubura abawe. Nyuma y'umwijima hari urumuri. Komera wowe, komera wowe, komera wowe washubijwe no kubura abawe. Nyuma y'umwijima hari urumuri. Ubu turi umwe, ikivi tuzacyusa. Turibuka umuryango wa Kayihura Michel n'umugore wiwe Mukankusi Vanessa ndetse n'abana babo Dushimimana, Nyirarukundo, Nyirabasoni, Murima ndetse na Niyonagize. Twibuke twiyubaka. I am who I am. I am who I am because I'm over the past. The memories of yesterday can never be changed, but to give me the reason to live again. Today we remembering the family in Gisagara. We remember the family of Sevsogo Emmanuel. We remember the family of Mukankusi Joe. We remember and their son who called Vunduguri. Remember, unite, renew. Turibuka imiryango yazimiye mu karere ka Huye, aho ari umuryango wa Kabayiza ndetse n'umufasha we Margarita n'abana be aribo Kabayiza Jean Pierre, Toto, Ingabire ndetse na Jeanne. Urubyiruko tubigira intego kwiga ndetse no gusoma amateka y'igihugu cyacu kuko ari twe tuzayabara kandi natwe tuzarinda ibyagezweho. Twibuke twiyubaka. Humura Rwanda. Les Rwandais sont ceux qui savent ce qu'ils ont traversé. Ensemble, nous commémorons toutes ces femmes, hommes, enfants et amis persécutés et privés de leur vie due à la façon dont ils sont nés. Leurs mémoires vivent toujours dans nos cœurs. Nous commémorons les familles qui vivaient dans le district de Kamonyi. Gakwis Célestin, Karigirwa Françoise, Uwamahoro Sylvie, Uwitonze Sylvie Petite. Twibuke twiyubaka. We remember families in Muhanga district. Uzizi Jean-Baptiste and his wife are Mukaruranga Colette. Their children Kaniziryayo Gorete, Mushimiyimana, Uramutse, and Nteziryayo. Today, we are strong men and women, even though you're not here to see. We'll never forget our beloved ones. History should be taught and passed to
to the further generation. Let's stand up together, all together, and fight genocide and ideology and make sure it never happen again. We remember families from Nyamagabe district of Guaitare Andre and his wife Bangundiye with their children Kairanga and Ruzibiza. Kwibuke twiyubaka. We remember family from Nyanza district, family of Gakwaya Jerome and his wife Berthin and their children Uwimana, Beatrice and Nyirakanyamanza. I'm writing a candle as a sign of resilience. I am paying a tribute. He left a silent legacy, and I'm a fruit from the love you sowed. Twibuke twiyubaka. Humura Rwanda, nubwo twashikishwe n'agahinda ko kubura abacu, ariko twaribatse, turakomeye, dufite icyizere cy'ejo hazaza. Duharanira kuza ikivi mwasize, ntimuzazima duhari. Twibuke twiyubaka. Twibuke imiryango yazimye yo mu karere ka Nyaruguru, turibuka umuryango wa Vincent n'umugore we Rwagatare, abana babo Ntazinda na Grace. Twibuke twiyubaka. Turibuka abazize Jenoside, imiryango yazimye mu karere ka Ruhango bazira uko bavutse. Turibuka umuryango wa Mukabaconda Mariselina n'abana be Rugwizangoga, Mukunda Yezu, Mageza. Turabibuka. Urubyiruko nitwe tugomba gufata iya mbere mu kurwanya ingengabitekerezo ya Jenoside yakorewe Abatutsi, dufatanya dukoresheje ikoranabuhanga n'ubumenyi bwaryo. Turibuka twiyubaka. My country, you've been a victim of bad history and disoriented. Let us turn this bad historical page by joining our efforts through a bright future and spread this lesson to the whole world. Let us remember the family of Gashugi from Jesera district and his wife Kanyindi Yudita and their children Niyitegeka Annonciata, Niyitegeka Francois, Niyonsaba Annonciata, Bukara, Yampariye and Donateur. Tuzahora tubibuka. Mumfashe twibuke imiryango yazimye yari ituye mu karere ka Gatsebo. Turibuka Murenzi Damasi n'uwari umufasha we Nyiramuhire Eugenie ndetse n'abana babo Niyitegeka Cassien, Anastase ndetse Ntagaweje. Agahinda twatewe na Jenoside yakorewe Abatutsi niko kadukomeza, tukavomamo imbaraga zituganisha heza. Nk'urubyiruko turusheho kurwanya abagikwirakwiza ingengabitekerezo ya Jenoside, dufatanyije twubaka urwatubyaye. Tuzahora tubibuka. Twibuke. Turi amashami yashibutse twibuke. Turi amashami yashibutse ku giti cy'ishavu,
turi abana b'u Rwanda, abana b'u Rwanda, abadukomotseho babaye abagabo n'inkumi. Twiteguye kusa ikivi cy'abacu batuvuyemo. U Rwanda bifuje tuzarubakira ko turi imbaraga z'igihugu. Turibuka imiryango yazimiye, by'umwihariko turibuka umuryango wo mu karere ka Kayonza, umuryango wari umuryango usabana, umuryango ufite urugwiro, wari umuryango w'igikundiro, ariko waratsembwe urashira. Ariko turiho, kandi turiho ku bwabo. Turibuka umuryango wa Rwemerika na madamu we na Ambasizi. Turibuka abana be 5, Nkuranga, turibuka Mbonigaba, turibuka Cyadonda, turibuka Feza, turibuka na Nyamaswa. Nararokotse, ntimuzazima duhari. Twibuke tuzirikana, iyi miryango, ntitukajye tubyumva gutya gusa. Twumve ko yari imiryango nk'uko natwe turiho ubu ngubu. Duharanire ko bitazasubira, amateka ntazisubiremo. Dukoreshe amahirwe dufite twubaka ejo hazaza. Twibuke twiyubaka. We can't turn the clock back, but we've learned a lot from the background of our past. We focus on the bright future of our generation. We remember the families from Kirehe district, especially the family of Munyabuhoro Silas and his wife Mukarutama Konsema and their 5 children, Museruka, Haririmana, Modeste, Mukabaramba, and Mukakazi. Remember, unity, renew. Sinamenya aho nkomoka, sinamenya n'umuryango wanjye, ariko aya mateka yanjye ntiyameranye, ndakomeye, ahubwo ndasizanira kubaka urwambyaye. Turibuka umuryango wazimye wo mu karere ka Ngoma, ariho Mugwaneza Tarisisi n'umufasha we Mukarugwiza Christine n'abana babo 3, aribo Bamenyiki na Gahimanyi na Mukandayisenga. Tubibuke twiyubaka.
We remember our people. We are strong. Yes, we are strong, and we are ready to fight for our nation. We remember families from Nyagatare district, family of Nyirabajij Esther, her children, Sengayire Eri, Ruremesha, Mukagasana Madeleine, and Mukamwiza. Twibuke twiyubaka. Nubwo turi amashami yashibutse ku giti cyitwa ishavu, twe bana b'u Rwanda imbereza ntahacu. Turibuka imiryango yazimye mu karere ka Rwamagana, umuryango wa Gatera François n'umugore we Anosiata n'abana be Kayitesi na Rwamugabo. Twibuke twiyubaka. Il n'est pas changé. Il n'est pas changé. Il n'est pas changé. Turibuka umuryango wo mu karere ka Kicukiro wazimye. Turibuka umuryango wa Sitaratoni wazimye n'umudama we Mukandahiro Ronsi. Turibuka n'abana be Mukandahiro Moyize, n'est pas attendé, robe ça passe par le chemin de renouer. Twibuke twiyubaka. Wowe watewe intimba n'amateka asharira, utera intambwe utoza ababyiruka urukundo n'ubuvandimwe, wibutse ko dufite igihango n'urwatubyaye, ndetse kurinda icyo gihango ari inshingano yacu. Turibuka imiryango yo mu karere ka Gasabo, Kacyiru, muri Kimihurura, ari bo umubyeyi Rutikanga Leo ndetse n'umugore we Immaculée, ndetse n'abana babo harimo Mutoni, Rutikanga Bebe, Rutikanga Kaci ndetse na Rutikanga Grace. Murakoze. Murakoze cyane. Reka dushimire barumuna bacu kuba badufashije kwibuka tuvuga amazina y'abari bagize imiryango yazimye. Imiryango 28 ikaba ishushanya kwibuka ku nshuro ya 28, ndetse iyo nshuro ikaba ingana n'umubare w'aba bakiri bato badufashije kuvuga ubutumwa ndetse no gusoma amazina. Nubwo bigoye, mu gihe twibuka tuba dufite agahinda kuko tuba twibuka abacu. Turabifuriza gukomera, mukomere cyane. Tuzabibuka tuvuga no mu ndimi zitandukanye, no mu ndimi z'amahanga niyo byaba bitugoye, kubera ko Jenoside ikorwa n'amahanga yareberaga. Tuzabivuga kugira ngo mu ndimi zabo babashe kubyumva, bamenye amateka y'igihugu cyacu. Mukomere cyane. Muri uyu mwanya tugiye gusaba abaririmbyi badufashe n'ubundi mu gukomeza mu kudufasha mu ndirimbo zidufasha kwibuka, ariko kandi tugiye gutumira umushyitsi mukuru aze adufashe gucana urumuri rw'icyizere. Turatumira kandi Vice Perezida wa Sena nawe babe bari kumwe. Turatumira State Minister muri Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, Minisitiri w'Uburezi nawe yakwegera imbere kugira ngo baze gufasha gucana urumuri, bakongereze urumuri rw'icyizere bano bana, kugira ngo nabo baze kudufasha gucana urumuri rw'icyizere, kuducanira urumuri rw'icyizere twese uko turi hano. Nimunyemerere kandi
na Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango nawe yegera imbere. Turasaba Meya w'umujyi wa Kigali, Ibuka, JRG na ARG bose begera imbere bakongeza urumuri abo bakiri bato nk'urumuri rw'icyizere ndetse no gutanga icyizere cy'igihugu cy'ejo hazaza n'isi izira Jenoside. Twasaba abaririmba bakadufasha mu ndirimbo mu gihe turi muri iki gikorwa cyiza cyo gucana urumuri rw'icyizere.